Hello guys, this is Donaram Yakcho and welcome back nrao joto no Phrung Kaham YouTube channel so. Khe phai di tini chung chih nai le phina videos ta. Tini bo videos wo khe ang rao no phnuh khouh nai je lai thanngnai videos rao wo aini viewers rao ang no comments khe nai gbangma tong ou, jat jat problem no tui ye, khe brao ni comments juda juda gbangma tong ou. Khe abo comments rao no tini ang rao no keha keha khe reply khe ni bo videos wo try khe nai. Khe nrao videos no nai ye tong di, spo spo ni comments no ang reply khe ni nai tong, tini bo videos wo nrao nuhmai nai. Hing khe taoh wo total 10 question ang collect khe tong ou, je bo 10 question ni bsing yo je comments khlai sinai rao, bo 10 question no nrao ni answer nrao bo videos wo pah ha mai nai. Khe phai di, taoh wo chung nailai na, spo spo ni comments no reply ri nai tong, taoh wo ang rao no keha keha khe ye reply ri ri nai. Hing khe poila wo number one comments khe, Banlal Hriata Molsoi. Banlal Hriata Molsoi hing ye comments khemo khe, bini comments khe bodei, kauthaiha ang sung ni mchumo le, 1K subscriber wo le bsa subscriber tongphi, akhe 1M wo le bsa bono sa sa de khnari mai no ye bung comments khe. Hing khe nai di, nini answer khe bo se, 1K subscriber kanai hing khe 1000 subscriber nang ou. 1000 subscriber is equal to 1K subscriber ong ou. Hing khe 1K subscriber le 1K subscriber no tong nai. Hing khe nini 1M subscriber songmo khe 1M, 1M means 1 million subscriber kanai ha sing khe nung 10 lakh subscriber kani nang ou. Nini subscriber 10 lakhs ka ha sing khe nini 1 million subscriber kanai. Hing khe bo khe ha nini answer. Hing khe number two comments taoh chung nailai na. Number two wo khe Ajit Kumar Reang, Ajit Kumar Reang ni comments no khe, bung khe bodei khe comments khe ou, mko khe ata, aini thing le OTP se phai ya le, maba ong ha tang. Please solve the problem, ata Phrung Kaham. Hing ye bung comments khe ou. Hing khe nai di, nini OTP phai ya ong ha sing khe, abo le ma khe mai ni ma kroi, nung brekhe nini masuh server problem de tong ha, nini sim wo message phai ya de tong ha, abo le nini problem se. Hing khe arpho nung nini internet banking apply khepaimo ha sing khe bo nung abo process no khe mai nai. Hing khe nung internet banking nung apply khe ya khong ha sing khe, internet banking ba mobile banking nung apply khe ya khong ha sing khe, nung skang branch wo thanng ra di. Branch wo thanng ye keha internet banking ba mobile banking ye form tongnai, abo form no fill up khe ye nung submit khe di branch wo. Submit khe paimo ni, within 24 hours ni bsing yo nini internet banking active ong nai. Hing khe active ongpai khe nini mobile wo je nung mobile number ri khuibimo, abo mobile number wo nini MPIN bai password brao send khe nai bank ni ching yo. Hing khe abo MPIN bai password mai paimo ni yakgu ong khe se nung keha Tripura Gramin Bank apps hing ye tong ou, abo apps wo nung thanng ye login khe ye nung nini MPIN password rao nung set khe ye use khe mai nai. Hing khe nung submit khe khong khe, nung apply khe khong khe, skang thanng ye apply khe di. Khe bo no nini answer. Hing khe phai di taoh chung number three wo nailai na. Number three comments khe sbo ni, number three khe Pubejoi Reang. Pubejoi Reang ni comments khe, bini comments khe bodei, ang pho PAN card snam ni hing mi, are hing pho mobile bai Aadhaar link kroi ja ni, brekhe ye khe yag nai, hing ye bung khe comments khe ou. Hing khe nai di takhu, nini answer khe bo ong nai, nini mobile number bai Aadhaar card link kroi ong tong sing khe nung online le apply khe mai yag nai. Arpho je nung nini sampha samdi yo dukan je PAN card snamnai rao tong ha sing khe, brao thing yo thanng ye nung snam ri lamai ou, je agent khe ye, agent ID la ye samung tang tongnai rao, brao thing yo thanng ye nung khe ri lamai ou. Nini mobile bai Aadhaar card link tong ni nang ya, tong pho kroi pho nung brao thing yo thanng ye khe mai ou. Khe abo dei khe nini khe khe naima ni lama tong. Khe bo khe nini answer. Hing khe number three. Number three yo khe Thinang Debbarma. Thinang Debbarma ni comments khe, Aadhaar bai bahai khe mobile number link khlai nai. Kisa abo no video khlai di, please, dakti dakti no khlai nani nango dara, hing song. Hing khe nai di, nini answer khe bodei nai. Online dei khe ye le Aadhaar card le mobile number bai link khe naima le mungha option kroi kho taoh wo jora wo le. Hing khe skang ni video rao pho ang nono already sapai khnari ha. Nouh wo tong ye le Aadhaar card bai mobile number le nrao link khe lamai yag nai, Aadhaar center wo thanng ye ma nai. Hing khe nouh wo tong ye chung online dei yo khe mai yama manoi mungnoi mungtham kau Aadhaar card ni related, Aadhaar card no tui ye. Abo rao khe tma tma khe mai ya, chung sasa wo khe mai yama khe Aadhaar card bai mobile number chung link khe mai ya chung sasa wo, akhe biometric chung slái mai ya. Biometric means nini photo ong ha, hing khe signature ong ha, fingerprint ong ha, abo deima rao chung sasa wo slái ye lamai ya. Abo Aadhaar center wo chung thanng ye khe ri ni nang ou. Hing khe waiha nini Aadhaar card mobile number bai link paimo ni yakgu ha sing khe chung slái maimo rao khe date of birth rao, akhe tre tre nini mmung, mpha ni mmung chaya ongmo rao, hing khe nini tre ma sanai kla de broi de abo nini gender rao, abo deima rao chung slái ye lamai ou. Waiha chini Aadhaar card bai mobile number link paimo ni yakgu ong ha sing khe chung sasa wo tong ye. Hing khe arpho nrao ni jaha mobile number bai Aadhaar card link kroi khong ye tong ha sing khe abo le nrao jesa videos nai pho, nrao YouTube wo jesa videos nai pho, nrao bo panda useless ong nai, nrao sasaoh wo nouh wo tong le khelamaimo ni lama kroi. Hing khe bo no Thinang Debbarma nini answer. Hing khe taoh khe number 5, number 5 ni comments wo chung thannglai na. Number 5 wo khe Upendra Reang. Upendra Reang ni comments khe tma, abo no chung taoh nai ri na. Bini khe address chaya ongmo rao le brekhe snam yag nai phi, akhe brekhe correction khe nai video snam ga di song. Hing khe tre keha bung songphi ou, ST card bai le ong ya, tre admit card rao bai ong ya de hing ye song. Hing khe nai di, nung nini address slái nai ha sing khe, nini keha address proof documents nang nai, government bai issue ongmo identity proof nang nai. For example, nini voter ID ong ha, hing khe tre nini ration card ong ha, hing khe tre nini bangma documents tong ou, ang nung no screen wo ri ri nai, abo screen no nai ye collect khe la di, aboro ni bsing yo nini je maha documents tong khe, nung thanng ye khe ri lamai ou. Ong ya khe bo nung sasaoh pho mobile bai online nini Aadhaar card bai mobile number link tong ha sing khe nung sasaoh pho nung khe lamai ou. Hing khe bo no nini answer. Hing khe nai di, abo screen no ang ripai tong ou, aboro ni bsing yo documents naipai nai di pah ha, boro ang keha keha khe nung no sa ri nai khe, documents bangma mo ni bo panda nung no sapai mai ya nai, somoi lau nai khe abo ni bo panda nung sasaoh bo videos ni screenshot nung laruh tong mai ou, screenshot laruh ye, yakgu wo nung check khe ye nini buktima documents tong kroi, nung sasaoh naikhouh ye khe ri ye la di. Hing khe, taoh khe next comments. Number 6 wo khe chung thannglai na, number 6 comments wo khe sbo ni Yakchoham Bru. Yakchoham Bru ni comments khe, keep up the good work, je Aadhaar card kroi rao ni le voter ID card bai apply khe mai ou de, bungso, hing song. Hing khe khna di bungso, nini answer khe bo ong nai. Nini Aadhaar card ta snam nai ha sing khe, Aadhaar card snam naima mungnoi step tong ou, mungnoi step khe tma tma, mungha ong ha borsiba ni tola chaiha rao ong ha. Borsiba ni tola chaiha rao ni bo panda wo Aadhaar card snam nai ha sing khe, only nini date of birth, nini birth certificate mungha tong khe snam ye lamai ou, hing khe guardian loge wo tuinang ye snam ye ma ri nai. Guardian loge wo ma thanng nai, hing khe birth certificate proof keha tuinang ye ma thanng nai. Hing khe bo khe borsiba tola ni chaiha rao ni bo panda wo. Hing khe nini borsiba ni sahka, nini borsi chi ong ha, borsi khol ni brouh ong ha, khe abo deima rao hing khe brekhe snam nai. Hing khe aboro khe documents ketham betha important no bo ye nang nai. Documents ketham khe tma tma hing khe, poila khe nini birth certificate nang nai. Hing khe birth certificate tongpaimo ni yakgu khe nini ration card wo mung tong ni nang nai. Ration card wo mung tongnai nang nai khe, tre mungha khe nini PRTC, Permanent Resident Certificate nang nai nini. Bo mungtham ni bsing yo nini documents tong khe, okay tongpai khe nung abo no tuinang ye nung Aadhaar center wo thanng ye snam ri lamai ou nini Aadhaar card ta. Hing khe bo khe nini answer. Hing khe taoh wo chung nailai phi na number 7, number 7 comments khe Joikhomoni Reang, Joikhomoni Reang ni bini comments khe nai na. Hing khe bini comments khe, bung khe Tripura Gramin Bank ni customer number ni baoh ye comments khe. Akhe Tripura Gramin Bank customer number le khe hing song. Hing khe nai di, nini Tripura Gramin Bank ni customer number khe ang nung no screen no ri ri nai, abo nai ye nung note khe la di. Customer number toll free number tong ou keha Gramin Bank ni, abo ong ha 1800, hing khe 1033470. Bo khe toll free number. Hing khe abo ni khui ye pho je Tripura wo ni head office, Agartala ni head office ni number pho paha nung no ripai ri nai. Abo screen no nung collect khe la di, screen no ang ri tong ou. Hing khe abo screen no ni je number tongmo aboro ni bsing yo nung je thing yo pho call khe mai ou. Hing khe customer ni khe ye toll free number wo nung call khe nai hing khe, taoh wo nung no samo 18001033470, aboro wo nung call khe mai ou. Khe abo khe toll free number se, nini balance pho nai ya, ma pho nai ya, call ha ou, aboro khe call khe khe toll free mo ni ba panda. Hing khe bo khe nini comments, nini answer ong ha. Abo ong khe, taoh khe chung number 8 comments wo thannglai phi na, number 8 comments wo khe sbo, number 8 wo khe Majibar Reang, Majibar Reang ni comments khe, IFSC code change ong khe NSP ni rang le transfer ong nai de na ong ya, saga di ata, hing ye comments khe. Hing khe nai di, nini IFSC code change ong thanng pho, nini scholarship ni rang le phai nai, nung tension ta la di, abo no tui ye, abo le government rao ni samung bo ye, brao je khe pho nung no nini rang brao transfer khe ri nai. Abo no tui ye le nung maha choungphi tongnai nang ya. Khe bo no nini answer, nini comments ni answer khe bo no nini rang hahphai nai nung ta uana di. Hing khe number 9, number 9 comments khe sbo ni, number 9 wo khe J Joliana Jolai, J Joliana Jolai, bini comments khe, purbe skang Aadhaar la phuh wo mobile number ri ya ba link ya rao, brekhe ye taoh wo link khe nai, please, hing ye bung comments khe ou. Hing khe nai di, nung purbe phuh wo, nung skang phuh wo, nung Aadhaar card snam pho nini mobile number link khe ya ong pho, nung taoh wo pho khe lamai ou. Mobile number bai Aadhaar card le je pho nung link khe mai ou, arpho nung Aadhaar center wo thanng ye visit khe ni nang nai. Aadhaar center wo visit khe man le, nouh wo tong ye le online dei khe le nini mobile number bai Aadhaar card le link khe mai yag nai. Khe bo no nini answer. Hing khe last number 10, number 10 ni comments khe sbo ni, Joyonto Bru. Joyonto Bru ni comments khe, nini contact number bai address de mai no, personal samung nang mi please hing song. Hing khe nai di, aini contact number rao kma rao paha ang juhan se aini videos description box wo staopai ri tong ou. Nung videos description box wo check khe di takhu, videos description box wo nung check khe ha sing khe aini paha ro details tong ou, nung bukti di khe ang no contact khe nai, WhatsApp de khe nai, Facebook de, akhe tre tre pho no tong ou, aboro nung check khe ye naikhui la di. Hing khe ang boro nung no personal khe le salai ri si ya, contact number rao ma rao le, arpho nung nang mi ha sing khe video description box wo nai di. Hing khe bo joma wo 10 question no ang tini nrao no video sa sakhouh naima, khe nrao joto nrao ni je comments khemo reply mai nang nai ye ang asa khe ou. Khe tini bo sisa comments nrao no siri nai ni bo panda wo, nrao ni je comments thaiha thaiha khe ye, abo no tui ye ang paha videos je nrao nangmo dei khe le snam pai ri mai yagmo ni bo panda wo nrao no short khe ye bo question and answer dei khe ye nrao no siri mi se. Khe tini ni videos basuh no, nrao bo videos wo samung chumo rao mai ha sing khe nrao videos no like khe di, khe tre channel song bo subscribe khe ni ta pho di, tre buskang wo bodei samung chumo videos rao mai saophi nai ni baoh panda wo. Khe nrao videos no raisa monching kathaoh ya jora wo nai tongmo ni baoh panda wo joto no khakchang ha.